Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita pahami seterusnya. Siapa dia orang yang anaba ilallah, wattabi sabila man anaba ilaihi, ilayya ya tu maknanya Allah. Kita boleh gunakan tafsiran. Kita boleh tafsirkan ayat ini dengan menggunakan ayat Quran yang lain. Ayat Quran kita tafsirkan dengan ayat Quran yang lain, itu yang terbaik. Ini perlu tafsiran. Wattabi sabila man anaba ilayya. Hendaklah kamu ikut orang yang benar-benar kembali kepada aku, kepada Allah. Siapa dia? Macam mana tafsirannya? Kita boleh gunakan ayat yang lain untuk menafsirkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innallaha yudhillu man yasha wa yahdi ilahi man anab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Sesungguhnya Allah akan menyesatkan orang-orang yang dikehendaki untuk disesatkan, dan Allah akan memberi hidayat orang-orang yang benar-benar kembali kepadanya. Orang yang anaba ila Allah itu Allah janji akan beri hidayat, beri hidayat yang khusus. Wa yahdi, dan Allah akan memberi hidayat ilahi man anab, orang yang benar-benar kembali kepada Allah. Siapa dia? Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang yang anaba ilallah itu ialah orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka ini mutmainnah dengan zikrullah. Tidakkah dengan zikrullah hati itu akan mutmainnah? Jadi kita tahulah, dengan menggunakan ayat ini kita tahu bahawa orang yang anaba ilallah itu orang yang ada mempunyai 3 ciri. Yang pertama, beriman, benar-benar beriman kepada Allah. Yang kedua, beramal soleh, sebaik-baik amal soleh. Yang ketiga, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, hati mereka itu mutmainnah. Kita nak cari orang yang beriman, beramal saleh ramai, tapi orang yang beriman, beramal saleh dan hati mutmainnah ini susah. Itulah sebabnya Syekh Abu Hasan Sadzali terpaksa tinggalkan negerinya Maghribi, pergi Mekah Madinah, karena nak cari orang yang mutmainnah hatinya. Ramai orang boleh amal saleh, beriman, amal saleh ini ramai, tapi unsur yang ketiga tuan-tuan, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ini susah. Ini susah kita nak dapat tuan-tuan. Sebab itulah Ibnu Athaillah dia nasihatkan kita, kalau nak cari guru dalam tasawuf ni, dia kata la tashab man la yunhidhuka khaluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Janganlah kamu jadikan guru dan melakukan suhbah orang alim yang hal keadaan hatinya tidak dapat membantu merubahkan keadaan hati anda. Kata Ibnu Athaillah, kalau kita nak cari guru, diingatkan, jangan ambil orang alim yang hal keadaan hatinya tidak boleh membantu, menolong, merubahkan keadaan hati kita. Misalnya, hati kita ini lalai. Ya, kita nak belajar, bila kita berguru, kita nak hilangkan lalai.
tiba-tiba orang alim yang kita jadikan guru ni tak mampu nak tolong kita supaya hati lalai ini bertukar kepada sedar. Tak boleh. Kita malas belajar itu supaya sifat malas itu hilang. Tiba-tiba guru yang orang alim yang kita jadikan guru, ya, keadaan hatinya tak boleh membantu menghilangkan malas. Hati kita keras, tapi guru kita tak mampu membantu kita supaya hati kita yang keras jadi lembut, ya. Begitulah seterusnya, tuan-tuan. Kita suka maksiat, kita belajar pada orang alim ni, hati orang alim ni tak boleh bantu untuk, ya, menyelamatkan hati kita, zahir dan batin kita daripada terjebur dalam maksiat. Jadi orang macam ni, kata Ibn Rajab, tak boleh. Yang kedua, wala yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Maqal ini artinya kata-kata, tapi maksudnya ilmu. Ilmu ni kan disebut, ilmu ni kan ditulis. Maknanya, dan begitu juga janganlah kamu jadikan guru orang yang alim yang ilmunya tidak boleh membantu anda untuk menghampirkan diri kepada Allah, untuk mengenal Allah, menghampirkan diri kepada Allah. Tak boleh. Jadi maknanya guru kita itu mestilah ada ilmu yang jelas, tak samar-samar, jelas betul, ada dalilnya, Qurannya, sunnahnya, dan ada disebut dalam kitab, tidak samar. Dan tandanya kita yang jahil boleh bertukar, kejahilan kita ni boleh bertukar. Kita tak kenal Allah, hari demi hari, kita sikit demi sikit kita boleh kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu kita bertambah. Dan ilmu di sini, tuan-tuan, bukan saja ilmu yang zahir, khasnya ilmu yang batin juga. Artinya ilmu syariatnya dan ilmu hakikatnya. Kalau seorang alim itu hanya ada ilmu syariat saja, ilmu hakikatnya dia tak ada, ini orang macam ni tentunya tak dapat, ya, ilmunya tak dapat membantu meningkatkan ilmu kita. Tak boleh. Ini dalam tasawuf. Tapi kalau seorang itu ada ilmu syariatnya, ada hakikatnya, insya-Allah orang ini akan dapat membantu kita untuk meningkatkan ilmu kita, menambahkan ilmu kita, ya, menambahkan ilmu syariat kita kepada ilmu hakikat. Cuma apa itu ilmu hakikat, tuan-tuan? Ilmu hakikat ini, ilmu hakikat itu didapati dengan menggunakan hati. Ilmu syariat dengan akal. Mana-mana ilmu yang tak boleh digunakan akal, tapi hanya boleh dapat dengan menggunakan hati, itulah ilmu hakikat. Contoh yang paling jelas selalu saya dah sebut, tapi tak salah lah kalau malam ni sebut lagi sekali. Nabi Ibrahim dari segi syariat sudah ada ilmu. Dari ilmu syariat Nabi Ibrahim sudah ada tentang apa? Bahawa Allah berkuasa menghidupkan yang mati. Sebab itu dia beriman. Dia beriman bahawa Allah boleh menghidupkan orang mati. Tapi itu di peringkat syariat. Di peringkat hakikat dia tak tahu lagi. Sebab itulah dia minta kepada Allah supaya Allah berikan ilmu di peringkat hakikat, bahawa Allah boleh menghidupkan yang mati.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ingatlah kamu, bila ingatlah kamu artinya kita diperintah oleh Allah supaya kita telitikan, renungkan, pelajari, ambil iktibar, ambil pengajaran apa yang berlaku pada Nabi Ibrahim AS. Pengajaran apa? Adanya ilmu syariat dan ilmu hakikat. Ketika Ibrahim AS munajat kepada Allah, pada Tuhannya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Lalu Allah berfirman, awalam tu'min ya Ibrahim, adakah engkau tak beriman? Nabi Ibrahim menjawab, qala bala, bahkan ya Allah aku beriman. Ini berarti Nabi Ibrahim dari segi syariat dia dah ada bahawa Allah berkuasa menghidupkan yang mati. Tapi dari segi hakikat dia tak ada. Sebab itu Nabi Ibrahim menyambung katanya, walakin liyat ma'inna qalbi. Kalau ilmu kita ini sampai kepada hakikat, hati kita jadi mutmainnah. Itu tandanya. Tanda seseorang itu ada ilmu hakikat, hatinya mutmainnah. Jadi akhirnya kita semua tahu cerita Nabi Ibrahim disuruh memelihara 4 jenis ekor burung, dah jinak, diperintah supaya dibunuh, dicencang halus-halus, kemudian dipanggil terbang semula. Dengan kejadian itu, maka Nabi Ibrahim dapatlah meningkatkan ilmunya daripada syariat kepada hakikat, hatinya jadi mutmainnah. Sebab itu kita diperintah oleh Allah tadi, wattabi sabila man anaba ilayya, ikutlah jalan orang yang benar-benar kembali kepada kami, iaitu orang yang beriman, beramal saleh, hatinya mutmainnah kerana zikrullah. Sangat jelas. Nak cari orang berilmu, beriman, beramal saleh ramai. Tapi yang hatinya mutmainnah ni tuan-tuan, susah. Contohnya tadi ya, Abu Hasan Sazali ya,